Ministériu Edukasaun mantein desizaun taka klase paralela, maski komunidade balun la konkorda ho desizaun ne'e. Diretór Nasionál Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun hateten, foin lalais ne'e ekipa halo ona enkontru ho autoridade lokál no komunidade sira iha suku Olokasa, kona-ba razaun Ministériu Edukasaun taka klase paralela, maski iha komunidade balun mak la aseita ho desizaun ne'e, maibé Ministériu Edukasaun mantein ho despaxu no sei la ativa fali klase paralela sira. Tuir Benjamin da Cruz, iha rekomendasaun balun husi komunidade no autoridade lokál, tanba ne'e ekipa sei relata ba superiór sira mak foti desizaun, maibé klase paralela iha Waigea sei la ativa ona. Esplika tiha ho ba iha autoridade sira, ami primeiru hasoru ba autoridade munisipál, depois mai iha autoridade lokál sira, ami konsege halo enkontru ho komunidade iha eskola. No nia rezultadu mak ne'e, eskola ne'ebé maka klase paralelu ne'ebé mak la prenxe rekizitu, ne'e lei tun tiha, pelumenus tun tiha taka. Ami bá la'ós para atu altera fali lei ida, lae, ami bá só atu esplika kritériu tanba saida taka ba iha eskola. Maibé la, desizaun ne'ebé mak tun, tun ona, la iha halo mudansa. Ida-ne'e mak ami hato'o ba sira no desizaun ba, maski iha rekomendasaun ruma husi ne'ebá, maibé ne'e rekomendasaun ne'e la rekomenda de'it, ami sei hato'o ba na'i-ulun sira, maibé la signifika katak atu muda lei ne'ebé mak iha. Sira prefere ida mak dehan atu kontinua, maibé lei kuandu dehan tiha hanesan ne'e, ami labele, ami dehan tiha ona ba sira katak ami mai ne'e la'ós atu halo mudansa ba lei. Ami mai ne'e atu disemina, atu esplika klaru ba imi kona-ba tanba rekizitu, tanba saida la prenxe rekizitu, saida, saida para imi ba eskola. La'ós ami mai para atu muda. Ne'e desizaun ida-ne'e mak ami foti iha sorumutu. Buat ne'ebé mak iha, ami asegura de'it, asegura hotu-hotu ba ne'e para atu esplika lei ne'e. No autoridade sira ne'ebá para atu implementa lei ne'ebé mak iha. Ne'ebé solusaun mak ne'e, estudante ne'ebé mak iha klase paralelu, mai iha eskola sentru hodi hetan ensinu aprendizajen ne'ebé mak di'ak ho kompletu iha ensinu ne'ebá, ensinu sekundáriu jerál Olokasa. Sin, ema hotu-hotu ko'alia hanesan ne'e, dehan suku lima asesu. Depois de ami ko'alia ho autoridade lokál, autoridade suku sira dook ne'e nia oan ba hela sentru, la iha problema. Autoridade lokál de'it dehan hanesan ne'e, suku sira dook liu Waigea ne'e, ninia oan ba eskola hela sentru ne'e problema la iha ida. Ne'e ami molok ami bá, ami enkontru autoridade lokál, autoridade munisipál. Ne'e dehan hanesan ne'e, dehan suku sira dook liu ne'e, ne'e mós nia oan agora iha eskola hela sentru. Eskola hela, ne'e dook liu ne'e, dook liu de 5 kilo ne'e. Ne'e sira mak, ne'e autoridade lokál sira mós hatete ko'alia hanesan ne'e. Aleinde ne'e mós, Benjamin afirma, bainhira komunidade sira mak kontinua halo manifestasaun hodi kria nafatin klase paralela, mak Ministériu Edukasaun sei entrega ba parte seguransa. Maibé iha balu ne'ebé la konkorda, ne'e direitu, maibé lei tetap lei. Ita hotu tenke ser, ha'u dehan tiha ona, ami dehan iha ne'ebá, katak ita hotu iha lei nia okos. Sira manifesta nafatin hasoru, ami dehan tiha ona, iha ne'ebá, sé mak bele asegura iha ne'ebá, lei ne'e, iha ne'ebá, iha autoridade lokál sira atu asegura. No autoridade lokál sira mós dehan katak, a partir de ohin, ensinu la'o nafatin, sei labele halo tan demonstrasi, tanba se demonstrasi ne'e kontra regra, ne'e krime, ne'e urusan, ne'e la'ós urusan ami, urusan polísia. Iha ne'ebá distánsia ida be Waigea mai ne'e besik hela 5 kilo. Iha mós distánsia husi balu 42, 42 kilo. Atu hatete de'it katak ita be eskola ensinu sekundáriu jerál públiku, eskola sekundáriu jerál ne'e la'ós eskola obrigatóriu. Eskola obrigatóriu ne'e tuir Konstituisaun eskola ensinu báziku kala. Ne'ebé ensinu sekundáriu jerál ne'e, Estadu hakbesik ona ba iha postu administrativu. Katak knaar inan-aman nian ne'e oinsá para atu halo ita-nia oan sira bele hetan estudu. La'ós dehan tan de'it difikuldade, tan de'it ida be ita ho razaun hirak ne'ebé alunus la prenxe rekizitu, ita tenke estabelese eskola ida iha ne'ebá, ne'e labele. Ministériu maka la uza regra hodi aplika, maka katak ensinu sekundáriu Timor laran ne'e, suku hotu-hotu bele mai husu ensinu sekundáriu. Tanba direitu hotu. Suku hotu-hotu bele mai katak ami hakarak estabelese ensinu sekundáriu iha ami-nia suku. Saida mak nasaun atu bele halo ba suku hotu tenke ser iha. Klase paralela no eskola sekundária jerál filiál ne'ebé mak Ministériu Edukasaun taka, mak hanesan klase paralela Kilik Waigae Seixal, klase paralela Baguia, Buawa Lavateri, klase paralela Same Fahinehan, klase paralela Same Babulu, klase paralela Fernando Lasama Flecha, Eskola Filiál Baucau Kilik Waigae Kaibada, klase paralela Olokasa Osu Waigia, klase paralela Ponilala Ermera. Ekipa kobertura, GMN.